أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب عبد الآبدين ودهر الداهرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بسم الله الرحمن الرحيم نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين وقال رضي الله عنه. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man ta'azzama fi nafsihi waqtala fi masyiyatihi laqiyallahu wa huwa alaihi wadmanu. Artinya barang siapa, ujar Nabi, membanggakan akan dirinya, merasa inya nang paling hebat karena inya membanding diri inya lawan orang lain. Inya tak banding tuh bang, coba jangan dibanding, ya kah? Waqtana fi masyiyatihi, dan ia berjalan dengan sifat sombong tadi. Maka niscaya ia berjumpa kepada Allah sedangkan Allah marah kepadanya. Nah, inilah diantara sifat yang harus kita jauhi, karena ini sifat yang merusak akan hati kita, yang disebut dengan sifat takabur semalam, ya kah? Nah, kembali kepada sumbernya semalam, bahwasanya di antara sumbernya itu takabur. Kenapa orang itu merasa hebat? Sumbernya yang pertama adalah karena nasab dan keturunan. Karena inya berdarah biru, lalu ia merasa hebat. Karena inya keturunan orang alim, lalu ia merasa hebat. Al-ilmu bil jiddi la bil jaddi. Bermula ilmu itu didapat dengan bersungguh-sungguh. Bukan ilmu itu karena inya beisi abah alim, beisi kai alim, beisi datu alim, beisi anggah alim, kada. Tapi nangaran ilmu itu didapat dengan bersungguh-sungguh. Biar inya kada keturunan orang alim, tapi inya cangkal. Manjadda wajada. Siapa nang bersungguh-sungguh, niscaya dapat ia. Jadi nangaran ilmu itu bisa dicapai bukan hanya karena inya keturunan orang alim, kada. Siapa nang cangkal dapat. Kalau pang harus misalnya inya anak orang alim pang, pasti ya kena alim, belum tentu. Lamun inya kada belajar, tetap engol bu. Artinya bungul. Karena tidak ada manusia yang dilahirkan dengan keadaan alim. Haruslah al-ilmu bitta'allumi. Ilmu itu dicapai dengan bauyuh belajar. Kasana kamari guru disasahi, bauyuh ngarannya bitta'allumi. Jangan anak nang nyamannya aja, iya kah? Lapah sekolah
Iya kah? Bajalan kawadah guru. Alhamdulillah kawa manukar sapida ponik bahari. Sapida ponik, ya kah? Taka bawah pada sepeda onta, ya, sepeda ontel ujar orang Jawa. Nah ini apabillanya tamat sekolah, sepeda ini langsung disodakahakan aja lagi dah, jangan dibawa buli ke rumah. Kalau bang jadi apa, diulah jadi apa, nah ya kah, diandak di museum, wah pamalar dah kah, unjuk lawan kawan, ranai. Pahalanya tetap mengalir mintakallah, kolerakan di kau pergi. Nah tapi pahalanya mengalir. Kenang-kenangan guru aja, ada aja kenang-kenangan yang lain, ya kah? Tamat sekolah, kompor ditinggalin, kompor piring galan piring nang harus saya dibawa lagi nginto segala nang apa ngarannya, segala wancuh segala nginto dibawa ke rumah pulang lah, beriakanan kawan ya lagi. Innamal ilmu bita'allumi, ya kah? Al ilmu bil jiddi la bil jaddi. Nah sebab pertama kenapa jadi orang menjadi bangga diri, menjadi takabur, merasa hebat pada nang lain, karena inya membanding lawan nang lain. Si anu kada alim, unda anak orang alim, ya kah? Si anunya kada alim, anaknya anu abahnya cuma sawang ayamnya, unda abah unda bakaramat. Jadi nang kawan nyawa pang unda bakarami jana ya ta. Al ilmu bil jiddi la bil jaddi. Jangan membanggakan pada Tuhan, karena datu nyawa tetap kada katuju apabila nyawa pangulir. Bisa siapa nang cangkal dapat, walau inya orang biasa saja. Wal cangkali watu guli. Nah ya kah, siapa cangkal dapatlah ia. Iya kada? Iya kah? Lapah sakulah ya kada lah. Hah, babagi tangis lawan kuitan. Walhasil ilmu itu didapat dengan bersungguh-sungguh. Iya kah? Nah, di antara bersungguh-sungguhnya yaitu kita menghormati ilmu tadi. Bagaimana cara kita menghormati ilmu? Ya kan, supaya ilmu nang kita kejar tadi berberkah. Di antaranya yaitu adalah mentakzim kitabnya, mentakzim kitab nang kita baca. Itu di dalam kitab Ta'limul Muta'allim. Kalau seseorang hendak berberkah ilmunya, cara membawa kitab pun jangan asal-asalan, di bawah pada apa kemaluan ya kan situ na mandak, ya kah? Ya almarhum guru sekumpul bentna itu na di sini itu membawa menghormati. Bari pian pabilanya bulikan di Darussalam itu kan pas jam 12 kurang seperempat itu kan papanasan hari. Nah aja buhannya minto napa di mamai guru nyaulah payung ka kitab, ini lain payung nih kitab. Menghormati biar jamuha kan apa yang sudah alim tuh muha kayak apa kah payu ya ada dia hirang nah minta tuh ya kah menghormati ilmu nah minta ya kadulah, apalagi ya kadulah kamu hendak berberkah nih ilmunya itu kada perlu banyak, tapi barakah ilmu nang kita unting. Biar ilmu sedikit tapi barakah ilmu. Ya kah? Kalau perlu gurunya belum datang sudah siap seorang, itu diantara mentakzim ilmu. Berapa banyak nang kada kau mengamalkan, ya kada. Tak dulu gurunya mencongkong, sidin mahadangi mana orangnya.
Itulah. Jadi nak orang bahari menuntut ilmu itu dasar luar biasa takzimnya. Sampai-sampai ya kalau di zaman Nabi sahibun na'li Rasul siapa? Abdullah ibn Mas'ud. Apabila Nabi datang siap nih Abdullah ibn Mas'ud ini mangutiin apa sandal Rasulullah. Ini kada sandal perguruan hilang. Macam apa ini? Ya kan ditakuni nang lain kada tahu aja. Minggu hanya tahu. Buahnya guru ambil barakah aja. Ambil barakah apa? Cocok bener. Iya kan? Ada kalau videonya lah. Kasihan tuan guru. Waktu itu sidin giliran apa? Giliran hatib. Hilang sandal hatib. Bingung. Pengumuman ya kah? Panitia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampun maaf nah. Nih guru kada kawa bulik karena sandal sidin hilang. Sandal dari matu sidin hilang. Coba. Kada karulah supan cuma diumumkan macam itu ya karulah. Ya siapa nang tabawa capati kayaknya orang nih guru nah mahadengi di masjid ini kada kawa bulik ya kah. Ada usai kan tuan guru macam itu ada aja amplok untuk kadakan jangan sandal capal ranai biar aja mau diumumkan tuh kasa kayak apa ya kalau lah. Nah ini al ilmu bil jiddi la bil jadi walhasil ilmu tuh didapat memang uyuh mata mangantuk ya kah parut lapar jam sudah jam berapa jam 10 lewat sudah belum ampih juga guru nih parut karuncongan ya kah tapi nangaran diamnya tadi diam aja ya kah keingatan pang nangaran nasi ada lagi di mana di asrama masih ada lagi ya pondokan tuh paling semok bemasak sehari ada kayak nang kayak kita di sini pang ya kalau makan karena nangaran pondokan tuh kada tapi mikirkan makan belajar itu pang. Nah ujar guru Bakri almarhum bersemboyan apa bertongkatkan apa nggak diingat dulu nah bertongkatkan pensil jadi matanya ditongkati lawan pensil supaya jangan mengantuk. Nah kada gampangan ya kalau artinya saking bersungguh-sungguhnya tadi ampihan guru tadi tuntung berdoa imung aja dah ingatan nasi pang ada lagi sekali sampai ke asrama buka kencing pinata hiring kalau lihat ini apa nih pinata hiring sekalinya kawan memakan Allahu Akbar ya kah jam 11 sudah parut ya kah bemasak aja pulang biar aja sudah ngaran harajeki kawan ya karena ngintu nang kada kawalan lupakan ya kah kejadian yang luar biasa anda kah nah janganlah sombong dengan sebab nasab dan keturunan walau kada keturunan orang alim ya kah tapi kita katuju lawan orang alim barakah ilmunya dapat. Jadi lamun kita nih sudah tahu aja kuitan tulah pada tuan kah kada keturunan orang alim ya kah berpikir-pikir parak lawan orang alim itu berpikir jangan apa ngarannya jangan biar jikin unda aja pasrah ada mau kacam itu berpikir minta supaya dapat syafaat kan minta seorang kada ya kah ada kuitan nih kada ya kah kita barang nah mudahan anak zuriat seorang ya kah katujulan orang alim kan minta karena diantara caranya supaya beisi zuriat nang saleh dan orang alim abahnya dulu beparak lawan orang alim tapi lamunnya abahnya iya kan lo gua kayak apa anak dapat barakah tahu lah pian lo gua iya kah nyawa unda nafsi
Itu ujar orang Jakarta, lo gua gue, iya kan? Salah nyawa aja, unda-unda nyawa-nyawa. Nah, ya kan? Jangan tertipu dengan nasab keturunan, jangan, ya kan? Jangan. Apabila cangkalnya juga nang dapat. Kita kada alim, kita barang bapak kalon alim supaya dapat barakah ilmu dari orang alim tadi. Nah, itu nang pertama ya karena. Kemudian sumbernya datangnya takabur yang kedua adalah yaitu dengan sebat pangkat dan jabatan. Ini nang bisa maulah tahiring awak. Kenapa? Karenanya merasa berisi pangkat lu mintoy berjalan ya kan ya kan karena berisi pangkat kadang harus jadi presiden pang ya kan jadi ketua anu wah merasa hebatai seorang maatur berataan seorang nang paharatnya ya kan nang ini nang dihindari nih perasaan hati jangan sampai menjadi nang paling hebat daripada kawan mintang kawan nih aja kita nang di bawahan aja ya ke pangkatnya mintang diangkat jadi apa jadi guru pembantu lalu kada mau lagi di kiau ngaran di kiau Ahmad kada mau lagi. Kenapa tadi ujar nang kuitan laki jadi anak ikam tu mina kada tahu di kiau abahnya anak kita tadi hanya aja tadi diangkat menjadi guru pembantu uman bagaji mintuk aja jakuitan laki nih hanyar diangkat jadi apa jadi guru baparakai nang kuitan nih. Oro jam berapa sudah ro? Ya kah? Jam 3:30 abahai ujarnya kah? Pada ro tu jasidin kadanya guru bang bisa nyiru, bisa garu. Nangara orang gila hormat. Nya kadang-kadang jangan pina diihakan juga. Anak manaro aja, ya kah? Kuring biasa aja senyum aja jangan diihakan juga rutu macam-macam maknanya bisa garu bisa nyiru atau muhulut pokoknya jangan tertipu jangan tadi ucapan orang yang hendak mengambung seorang nih padahal mantak ya kan jadi ketua ini jadi ketua itu ya kah hati-hati mantang ya kah inya nang memingkuti ini dan itunya lalu sakahendak inya ya kah cium tangan unda bolak-balik fotokopinya hantu pakan buahnya gara-gara pangkat dan jabatan ya kah malam ini malam tanggal 1 Rajab alhamdulillah kita sampai pulang di bulan Rajab di tahun ini panjang umur ya Allah alhamdulillah. Nah sedikit diantaranya ujar Nabi barang siapa puasa di awal daripada tanggal 1 bulan Rajab maka ia akan mendapat tebusan dosa selama 3 tahun dan riwayat yang lain 2 tahun ya kah puasa hukumnya sunnah arti sunnah napa lamunnya digawi bapahala lamun kada digawi pang kada bado saulun gurui kada ka puasa cari amal nang lain yang pina ngalihakan dia kah cari amal nang lain ada istighfar 70 sore 70 pagi itu ya amalakan de bangali ulun gurui kada tahan panas bener daripada ulun lumpuh uyuh maka ulun katuju isnyor iya kan nah mengintu ya tadi pagi 70
sore 70. Apa fadilatnya? Maka siapa membaca Rabbighfirli warhamni watub alayya 70 kali sore, 70 kali pagi, maka niscaya kulitnya tiada disentuh oleh api neraka. Ya kan, lamun kada disentuh api neraka berarti masuk surga. Ya kan? Nah, lalu ada hadis Nabi yang secara umum pulang. Ujar Nabi, di dalam surga itu ada sungai. Sungai itu ngarannya Sungai Rajab. Warna banyunya putih, lebih putih daripada air susu. Lebih manis lagi daripada madu. Nah ini, ya kah? Rupanya madu tuh ada nang kada manis. Madu pahit. Ini bibinian kan ulun tahun berapa itu abut ini. Yulun ada madu tuh nang pahit. Sekalinya madu itu sekalinya. Iya kah? Itu kan harat bener pian gitu. Nang asalnya lamak ya tuh kurus. Gara-gara madu itu tadi. Ya kah? Jadi ujar bibinian ulun guruai masuk surga mencari nang kada jalan gitu. Kan mintu kisahnya lah, siapa hendak masuk surga nang bigairi hisab, biniakan laki. Ya kah? Biniakan laki. Jadi ujar sidin, alakian wah ini kada dibiniakannya bebini, apalagi dibiniakan. Ahla minal asal, lebih manis daripada madu. Nah, siapa nang puasa yauman min rajaba, satu hari di bulan Rajab, ini umum, tanggal berapapun, hari apapun, kada apa-apa, ini kada ada kaitannya, ya kah? Niscaya Allah akan meminumkan banyu nang warnanya putih seputih susu tadi, manisnya semanis daripada madu, yang andaknya di dalam surga nang adanya Sungai Rajab. Apabila puasa satu hari di bulan Rajab, maka ia akan meminum itu banyu Sungai Rajab tadi. Nah itu apabilanya meminum berarti masuk surga. Nah jadi jangan kada puasa sabulanan tuh napian, jangan kada puasa, biar sehari tapi puasa, ya kah? Biar langsung 3 hari tapi nyambeti orang tahu sehari-hari, ada jadi pahala, ya kada? Ini yang paling rajin benar puasa tuh bibinian. Ingatakan puasa sunat itu hendaklah wajib inya bapadah minta izin lawan suaminya. Kan minta kalau lah, nah minta. Nah, jangan laki kada, misal contoh nih, jangan laki kada usagin, aku ada aur ya kah? Nah, inya kada tuh sudah sampai, sudah niatnya, jangan dikarasi, pian nih, kada tahu orang nak beribadat, lu bakalahian jadinya, ya kah? Padahal kan apa juga, sudah sampai nih, niatnya sudah ada. Niatul mukmin khairun min fa'ilihi. Niat orang yang beriman lebih baik daripada gawiannya. Jadi orang yang berniat harus begawi kada. Iya kah? Coba, itulah kada gampangan. Apabilanya masuk ujar Nabi bulan Rajab, riwayatnya Rasulullah itu berdoa apa? Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Itu doa Nabi. Iya kah? Jadi baca aja pian, pokoknya biarnya masuk bulan Rajab, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berilah keberkahan kami di bulan Rajab, ya kah? Dan bulan Sya'ban, sampaikan kami ke bulan Ramadan. Nah, itu ya kalau lah. Lalu ada 5 malam yang tidak ditolak Allah Ta'ala akan doa-doa kita. Nah, di antara nang 5 itu yaitu
awalul lailatin min Rajab, malam tanggal 1 daripada bulan Rajab, di situ doa-doa kita dikabulkan Allah. Jadi malam ini banyak doa, bukan berjaga malam kada berdoa, ya kah? Nah, lalu disunahkan kita menghidupakan malamnya dengan ibadat. Sepaling kurang ujar ulama-ulama, menghidupkan malam itu yaitu sembahyang isanya berjamaah, sembahyang subuhnya berjamaah, maka dihukumakan sama menghidupakan malam-malam nang bagus tadi, di antaranya awal malam bulan Rajab tadi. Amin, itulah. Di antara hadis Nabi, ujar Nabi, barang siapa menghidupkan awalul lailatin min Rajab lam yamut qalbuhu idza matatil qulub. Barang siapa menghidupkan tanggal 1 bulan Rajab malam ini, lalu menghidupakannya dengan amal ibadat, duduk-dudukan menuntut ilmu sambil mendengar, sambil apa ngarannya, niat iktikaf di dalam masjid, nah menghidupakan ngarannya, iya kah? Niscaya tiada mati hatinya apabila telah mati seluruh hati-hati manusia. Jadi manakala hati manusia ini sudah mati, maka hati kita menjadi hidup, karena kita menghidupakan malam awal daripada bulan Rajab. Hati nang hidup yaitu hati nang bercahaya, jarah hati nang bersih, hati nang hendak beribadat, berarti hatinya hidup. Tapi lamunnya hatinya mati, ini apabila sudah hati itu mati, biar jaka ibarat ditarik, dipaksa, ya tuh kada kawainya. Kenapa? Karena hatinya sudah mati. Taba'allah ala qulubihim, karena Allah telah menutupi hatinya. Nah, supaya jangan hati kita mati, maka hidupkanlah malam awal bulan Rajab dengan amal ibadat. Nah, paling kurangnya ujar ulama yaitu sembahyang isya berjamaah, sembahyang subuhnya berjamaah juga, maka disebut dengan menghidupkan malam awal bulan Rajab, ya kah? Kembali kepada sumber datangnya takabur nang kedua, yaitu pangkat dan jabatan, ya kah? Maka ngalih bener ini, ya kah? Sejarah mencatat ulama-ulama bahari, sejarahnya nih, ya kah? Kenapa mereka menjauh dari satu kampung itu? Karena di satu kampung di situ terdapat 2 orang nang sama pada alimnya. Karena sidin indah adanya pangkat jabatan, maka nang seikung ni buka sidin ke daerah Jawa, ya kada? Menghindari apa? Menghindari pangkat tadi. Sidin indah. Kan mintulaulah selama masih ada lagi nih, ya kah? Nang masih ada lagi barangnya, pokoknya masih ada, maka nang ada itulah yang digunakan. Jangan sampai, ya kah? Artinya jaka ibarat imam contoh, ya Allah, ini supaya nyaman kita mempaham. Di antara nang bertiga nih, nah, ya kah? Seikung pasih, nang seikung tak kurang pasihnya,
Nah nang seikung nih kebetulan inya waktu orang babagi inya kada bangun. Nah siapa nang didahulukan di antara nang tiga ini? Maka nang paling afsah itulah nang dimajuakan. Tuh. Nah sekarang apakah orang nang R-nya bakaliri itu kada sah menjadi imam? Bukan kacam itu, sah aja ya kah? Karena R-nya kada kawa itu kada merubah makna, kada merubah makna, tapi bahasanya cedera juga pang, cedera jaka ibarat orang main bola tuh rabah batisnya ya kah? Nah lalu pilih selama ada nang fasih maka tidak boleh memakai nang bakaliri apalagi nang salah. Ini hukum ya kah? Untuk sekedar kita ketahui. Nah kecuali tidak ada lagi. Kalau kada ada lagi itu kita lain pulang permasalahannya, apalagi sama masjidan bakaliri ya kah? Jadi masjid kaliri ngarannya. Nah inilah tadi kalau di zaman dahulu ketegasan seorang alim yaitu almarhum abah guru kita Sidin tegas, siapapun nang mahotbah di Masjid Al-Karamah apabila kada pasih langsung disambet Sidin ya kah? Sidin kada kalau pang takutan kada, karena menyelamatkan selama masih ada lagi nang pasih maka wajib kita memakai nang pasih. Nah itu kalau tidak tanggung jawab kita ya kah? Nah itu ya kah? Jadi sumber nang kedua yaitu pangkat jabatan. Ini bisa menimbulkan bangga, rasa harap diri kita karena kita membanding kepada orang nang kada beisi pangkat dan jabatan, lalu inya merasa hebat daripada rakyat. Seorang pemimpin nang merasa hebat daripada rakyatnya, maka rakyatnya kena pasti tertindas karena ia merasa berkuasa, merasa merasa menguasai. Jadi nang di bawahan nih ya kah sakahandak inya Nah ini hukumnya adalah zalim karena ya Allah. Kemudian lagi sumbernya datang takabur nang ketiga yaitu baisi harta nang banyak, emas banyak, iya kah, perak banyak, perunggu banyak, batu membatu banyak, iya kah, mulai batu akik sampai batu marin banyak diisi. Pokoknya ini sugih benar ya kita. Nah ini bisa mengakibatkan akan sifat takabur itu tadi. Keluar mobil, naik mobil, bakacamata pulang, besapatu nang tinggi gitu, nang pabilanya tajajak orang rastung langsung ya kah tanganga sidin nanahnya keluaran. Coba makanya ujar guru ya kah alim dulu nangnya nyawa hanya sugih, alim dulu hanya nyawa berpangkat. Jadi tahu kisahnya nang supaya pangkat tuh kada menjadi kebanggaan. Jadi tahu kisahnya nang hartang itu jangan dijadikan kebanggaan karena sudah alim. Tapi lamun kada beilmu ya itu tadi lalu merasa sombong, aba wastakbara wa kana minal kafirin. Nah ini bahayanya ya Allah. Ini semua merusak hati kita. Dan itulah tujuannya syaitan dan hantu, supaya kita bukan lagi menjadi kekasih Allah tetapi menjadi musuhnya Allah. Nah
penyakit hati nang paling pandudian keluar adalah yaitu hubbul mal, atau disebut dengan al-bukhul, yaitu sifat bakhil, pamalar. Bahkan bertulis di pintu-pintu surga, anti haramun ala kulli bakhilin, wahai surga, engkau aku haramkan apabila orang yang sifatnya bakhil masuk ke dalam surga. Jadi lamun kita nih ya kalulah nya bakhil tuh kadanya lawan hartanya aja pang, ya kah? Samuan bakhil apa? Duitnya pamalar, awaknya pamalar. Saberatan pamalar kecam apa gini? Ada surang lamun kada berduit awaknya barang bergerak, ya kah? Menggeniin apakah? Nang ini ngarannya kada bakhil, ngarannya surang kada berduit, ya kah? Makanya ujar panitia minta kalau rajinlah. Terima kasih kepada warga yang telah memberikan sumbangannya, baik nang artinya harta bendanya, tenaga, pikiran. Nah ya toh, ini kada tenaga kada, duit kada, pikiran kada, membawa bulik paling banyak. Astagfirullah, ya kah? Cari jadi di mana pasti ada seluruh Indonesia nih, ya kah? Jangan pamalar lawan diri, jangan, ya kah? Wajahiduna bi ampusikum bi amwalikum wa ampusikum. Mujahadah itu dua macam, dengan harta lawan awak. Kadakawa hartanya awaknya, kadakawa awaknya hartanya, lun kadakawa menggeniina. Nah duit berapakah, ya kah? Anti haramun ala kulli bakhil, tulisannya di dalam surga. Kacam apa, ya kah? Maka nang paling akhir nang pacangan keluar sifat nang tercela di dalam hati kita yaitu sifat bakhil. Kalau nang lainnya riya, ujub, sum'ah itu sudah keluar aja, tapi nang paling ini nang alih ini, ya kah? Kenapa? Karena memang zuyyina linnasi hubbus syahawat, artinya minal qanatiril muqantarah, daripada minaz zahabi wal fiddah. Itu memang kita cinta dengan itu. Memang kita cinta lawan harta tuh memang itu yang dijadikan, ya kan? Tapi apabila harta tadi ditompangi oleh ilmu, maka harta ini kawa kita napa? Kawa kita menyetirnya. Tapi kalau sekedar harta aja tanpa ilmunya, nang ini kena pacangan apa? Pacangan dilukupi oleh harta. Lalu kada kawa lagi, ya kah? Terjerumus, artinya di dalam apa perangkap, yaitu adalah alhaakumut takatsur. Lalu anak bebanyak-banyakan aja lagi, kada berpikir lagi sagin sang akhirat. Amin tokalulah. Jadi sama-sama jaka dimanapun acara di masjid kah, lamun kada kawa duitnya awaknya begawi juga guru aja, ya begawi juga hilangan nasi. Begawi apa itu? Tuh kada begawi ngarannya. Alah, pokoknya apabilanya harta tadi kawa kita menyetir, maka insya Allah dengan sitiran ilmu tadi, maka harta itu tidak akan mengganggu lawan ibadat kita. Nah, adapun sumber datangnya takabur yang keempat, kena insyaallah ampun maaf, minta halal, minta ridha. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin. Wa'fu 'anna ya karim, wa'fu 'anna ya rahman, wa'fu 'anna ya arhamar rahimin. As'aluka shihhatan fi taqwa wa tula 'umrin fil husnil a'mal. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati 'amma yasifun. Salamun 'alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil